Oeddi yn iawn? Gwed y gwir wrthai. Be'n union ydw i'n ei ddarllen y fama? Llythyr i'r Western Mail. Wel, i mi gan y benna. Basically, mae'n gweud, fel mae'r newid Trataro, wy'n gweud sori yn swyddogol am fod yn dwpsyn. A pai gweld bai ar y pentre mewn unrhyw erthyglen y dyfodol. Please. A thank you, mowr. Iawn. Wel, wedi yna reit? Mae llawer o eiriau hir gen ti? Wy'n gwybod, nawr se. Mae'n glefer ofnadw. Troesus i'r ap Thesaurus ma ar yn ffôn i. Newid cwpl o bethau. A pa air os ti fewn i gael y pudendum, allan? Ta waith, lle mae'r llythyr gwreiddiol gen ti? Ti'n pwdiach dy seler? Beth? Doc, glywys i beth i Vic a Nina. O, ie, dwi'n gweld. Mae'r gwreiddiol yn llawer cliriach gen ti. Mae syml yn well bob tro. Bydde dim di digwydd lawr na ty be. Wedd eitha cloi ar ôl yr wyl ffrwythlondeb, ond son un a Vic hyd yn oed lico i gilydd. Mae unrhyw un yn gallu gweld na. Just please gado, di neu di. Wyn nhw siwr o fod yng nghyddfe i gilydd. Yr holl amser. A nag e mewn ffordd sexy, ond mewn ffordd cas. A ty be, falle Vic cael unrhyw roces licio fe. Pam corddi pethau da Nina. Wyn nhw'n hen hanes, 20 mlynedd nôl. Chdi'n gwybod am hynna? Yn beth? Bod nhw efo'i gilydd. Yn yr ysgol, wel, ie, pob yn gwybod na. O dal sôn, so ti'n gael ei hwnna i dy fecso di ti? Mae'n hen hanes, a wyt ti'n beth? Byti 10 oed? Pan bydd oen a'n shelfo? Diolch am y ddelwedd, dau. O, drych. Wy'n gweud y peth wrong o hyd, a ngofio beth na. Wedi bod meddwl gweud, rwy'r wythnos ond ddylitiodd mas ar y cwch dyn ni fori. Be? Pam? Pam? I bysgota. Fi, Dan a cwbl o'r boes yma mas yn gynnar, so bydde ddim yn colli'r gwaith. A da chi isio fi yna fel cymorth cynta, cario pethau i'r cwch? Na, jyst i bysgota. A felly gewn ni cwrw bach cheeky frecwast. Dedi? Beth? Dim byd? Wedyn, ni ti'n dod? Ie, iawn. Dwi'n licio yna'n fawr iawn. Good thing.